Гьар гатфарихъ чубарукар хкведайди хьиз, цӀинин гатун отпускайрин береда яргъа вилаятра яшамиш жезвай чи агьалиярни хайи ватандиз хтана. Ихьтинбурукай яз Рагъи-Дайсвирдин чилелай Ханты-Мансийский автономный округдин шегьеррай хтай ватанэгьлийрин са десте чкадин телевиденидиз ва алай йисуз вичин 90 йисан юбилей къейд авур халкьдин шаир Сажидин Саидгьасановаз мугьман хьана. Виридалай яшлу халкьдин шаир Сажидин. 90 йис хьайибур авач. Лезги газетдин виридалай яшлу корреспондент Сажидин 100 йисан медаль подаритна. Ида ажал агакьнавайди яни, им як хьана инал къаткун тавуна, ял яй тавуна, наоборот, им зи ял ягъун я. И шей аку, и цӀийи принтер 100 000 гана Москвада Яралиева къачуна, Хотя год тебе едва, на челе печать ума, благодушием полна, мой ребёнок, мой родной. Сладких, добрых тебе снов, человечек дорогой, человечек дорогой. Дидедин лайлайди мани. ВиртӀедилай веледар дидевилин сир дерин я, михьибур я мурадар. Им ина агъуз, месела, за им суса язва мани, ахпа сусан къариди язва, ахпа бабуниди язва. Ва ханан им чи литературада вообще авай туш. Сив беневша цуьк хьтин, кьве хилен тум кьуьк хьтин, хура авай рикӀ хьтин, чан чубарук дидедин, алад ширин ахвариз, чан чинерук дидедин, чан чубарук дидедин. Чубарукдин мани. Чубарукдин мани. Хам гимишдин чӀарарин, сив къизилдин сарарин, пагьливан тир чӀурарин, шараг бала дидедин, алад ширин ахвариз, цӀарак бала дидедин, цӀарак бала дидедин. Сара, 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 Сажидин муаллим. Сад лагьай йикъалай тарсар авур чаз, хьанай акьулдивай шиирин рахаз. Сад лагьай йикъалай тарсар авур чаз, хьанай акьулдивай шиирин рахаз. Рахадай къайдаяр чӀехидахъ галаз, вун я чаз чирайди Нур муаллим. Вун чи муаллим я, вун чи дамах я. Аллагьди хуьй вун. Аферин, заз и шиирар кхьидай чӀал чизва. Манияр яда, сес авай чӀал заз чидачир. Катран лувар лагьана, и касди акъудна ктаб, ам авуна перевод. Им зун, им переводчик. Николай Дик Францевич, 500 ктаб акъуднада вичи харжидал. Им аку, ина лезгидалди ва урусдалди перевод авуна. Идан зурбавал вуч я лагьана хьайитӀа, за адаз зенг авуна ман, цӀи Расул Гамзатован 100 йис талукь яз, ина кхьенва, гьанихъ алакъалу яз, им кӀела кӀан, Инал кхьенва, в данный сборник вошли стихи народного поэта Дагестана Сажидина Саидгасанова 2022-23 годов в переводах с лезгинского языка азовского поэта Николая Дика. Поэтический сборник на двух языках издан к 90-летию поэта и будет интересен любителям поэзии любого возраста. Райондин гьуьрметлу агьалиди кеферпатай хтай лезги чилин рухваяр, чпин бинейрал, культурадал ва тарихдал дамахзавай стхаяр еке гьуьрметдивди кьабулна. И кардин гьакъиндай чкадин Кьасумхуьруьн телевиденидин къуллугъчийрини шагьидвалзава. Танишвилерилай гуьгъуьниз хуш келимаяр, суьгьбетар авурдалай кьулухъ, халкьдин шаирди яргъарай хтанвай баркаллу рухваяр рекье кутуна. Сагърай чеб, хайи чилин ва миллетдин тӀвар хкажзавай. Не уезжай, лезгинец молодой, зачем спешишь на родину свою? Твой конь устал, в горах туман сырой, а здесь кровля и покой, и я тебя люблю. Мы вас любим. Чандин сагъвал, рикӀин шадвал, яргъи уьмуьрар гуй. Хтулрикай, птулрикай эквер хьуй, дуьнья ислягь хьуй, пачагьар регьимлу хьуй. Санал жагъан, санал чуьнгуьр, пара иер межлис туькӀуьр, авунвай за Аллагь шукур, вун накь вучиз атаначир. Даим хатир зи варар, къулайни тир лап зи гьалар, алай шадиз яна пурар, вун накь вучиз атаначир. Даим хатир зи варар, къулайни тир лап зи гьалар, алай шадиз яна пурар, вун накь вучиз атаначир, атаначир. Я каквазван тек са инал, гьикьван чрана ташиш инал, алай жеди ви вил тӀуьнал, вун накь вучиз атаначир. Аквазвани кьацӀай рухвар, пуд йиф я зи квахьна ахвар, ийидай за вунни тухвар, вун накь вучиз атаначир.